Selamlar. Bugün yine çok güzel bir serinin ilk videosu ile karşınızdayım. İşte ünlü dizinin başrol oyuncularından Anne Shirley'nin oyuncak bebeğini yapacağız. Bebeğimizin baştan ayak ucuna kadar olan uzunluğu 40 santimetre. Sizler de bu güzel keyifli çalışmada benimle birlikte örüp bulunmak isterseniz hemen malzemeleri sayarak buyurun başlayalım. Evet, hemen örmeye başlamadan önce bebeğimizi bir inceleyelim. İlk videomuzda bebeğin şapkasını anlatacağım. Yakından bakalım. Bu şekilde çeşitli çiçeklerle süslediğimiz, yine kafasını örme perukla, yani amigurumi örme peruk yaparak diktim ve uçlarından ipler geçirerek ördüm. Göz yapımı detaylıca anlatacağım. Kulak, burun, ağız yapımı, elbisesi, botları, şöyle, evet, elleri, parmakları ve sırtına astığı çantası ile güzel bir bütün olacak. Bugünkü ilk videomda bu güzel bebeğin şapkasını öreceğiz sizlerle. Bunun için gerekli olan malzemeler, dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz yine. Ben Nako Pırlanta'nın bu renk ipini kullanıyorum. Siz daha açık, daha koyu, daha farklı bir renk tercih edebilirsiniz. Bu çiçeklerin yapımı ise bir önceki videolarımda paylaşmış olduğum tığ işi kolay çiçek yapımı ve tunus işi yapraklar. Şu şekilde yakından bakalım. Evet. Bunlara erişmek için o videolarıma bakabilirsiniz. Yine anlatacağım birer tane örnekle. Hemen başlamak istiyorum. Şapka yapımında çiçeklerde kullanacağımız bu renk ipler farklı renkte olabilir. Etamin ipi bunlar yine. Siz lif ipleriyle de örebilirsiniz. Kenarındaki şeriti, kahverengi şeriti örmek için yine bir ipim var, kahverengi, ve şu şekilde bir ipim var. Evet, 0 numara tığ kullanıyorum. Hemen başlayalım. Evet, şapkamızı yapmak için hemen sihirli halka yapıyoruz. Üst kısmından başlamış oluyoruz. Şuradan sihirli halka yapıyorum. Bunda çiftli sihirli halka yapacağım. Daha düzgün bir görüntüsü olsun. Sihirli halkamın içine hemen 6 tane sık iğne öreceğim. 2 1 2 3 4 5 ve 6. Hemen ipimi çekiyorum. Şu kapanmaya yakın olanı tekrar elimle gevşetip iyice çekiyorum. Sihirli halkam bu şekilde oluşmuş oldu. Hemen kapatalım. Yine ilmek kaydırma ile sihirli halkamı tamamen kapatmış oldum. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada ise her sık iğneye bir tane çift sık iğne yaparak sayımı 6'dan 12'ye çıkarıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Şimdi ikinci sıramızda tamamlamış olduk. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada ise bir sık iğne, bir artırma yaparak sayımızı 18'e çıkaracağız. 12'den bir sık iğne, bir artırma, yani bir tane tek örüyorum, bir tane çift örüyorum. 6 7 8 ve 9 10 tek, 11 ve 12 çift, 13 14 ve 15 16
Ve son olarak son artırmayı yaparak sayımı 18'e çıkardım. İlmek belirleyicimi takmak istiyorum. Şimdi hemen 4. sıraya geçiyoruz. 4. sırada ise 2 tane sık iğne örüyorum. 1 2 bir tane de artırma yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Sayımız 24'e ulaşacak. 2 tane tek, bir tane artırma. Evet, 2 sık iğne bir artırma yaparak sayımızı 24'e çıkardık. Şimdi 3 sık iğne bir artırma yapacağız. Sayımızı 30'a çıkaracağız. 5. sırada 2 3 tane tek örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şimdi 6. sıramıza geçtik. 1 2 3 4 5 ve 6.'ya geçtik. 6. sırada 4 tane sık iğne öreceğim. Bir tane artırma yapacağım. 2 3 4 tane sık iğne ördüm. Bir tane çift öreceğim. Yani artırma yapacağım. Sayımı 36'ya çıkaracağım. Bu şekilde dönelim. Evet, 6. sırayı tamamladık. Sayımız 36. Hemen 7. sıraya geçelim. 7. sırada ise 5 tane sık iğne öreceğim. 1 2 3 4 5 tane sık iğne, bir tane artırma yapacağım. Sayımı 42'ye çıkaracağım. 7. sıradayız şu an. Bu şekilde 5 sık iğne bir artırma yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, 7. sıramızda tamamladık. Sayımız 42. Hemen 8. sıraya geçiyoruz. 8. sırada ise 1 2 3 4 5 6 tane tek örüyoruz. 6 tane sık iğne, bir tane artırma yapıyoruz. Yani aynı ilmek içine 2 tane sık iğne örmüş oluyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 6 tane sık iğne, bir tane artırma. Evet, sıramızda tamamlamış olduk. 6 tane sık iğne bir artırma yaparak 8. sıramız bitti. Sayımız toplam sayımız 48. Şimdi 9. sıraya geçiyoruz. Evet, 9. sırada 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne ördüm. Hemen bir tane artırma yapıyorum. 7 sık iğne bir artırma yaparak sayımı 54'e çıkaracağım. Bu şekilde devam edelim. Evet, şimdi 10. sıraya geçtik. 10. sırada ise 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 8 sık iğne bir artırma yaparak sayımı 60'a çıkaracağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, 10. sıramızda tamamladık. 10. sırada 8 tane sık iğne örüp bir artırma yaparak sayımızı 60'a çıkarmış olduk. Şöyle sayabiliriz kaçıncı sırada olduğumuzu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi 11. sıraya geçelim. 11. sırada ise 1 2 3 4 5 6 7. Bu şapkayı diğer amigurumi bebeklerinizle de kullanabilirsiniz. Çok şık, çok güzel bir şapka. Bunu dekoratif amaçlı olarak da kullanabilirsiniz. Daha ince bir ip, daha ince bir tığ ile örüp anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz.
Evet, hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 tane sık iğne ördüm. Hemen bir tane artırma yapıyorum. 9 sık iğne bir artırma yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sayımız 66 olacak, toplam sayı. Evet, şimdi 12. sıramızda farklı bir uygulama yapacağız. İlmek belirleyicimi taktım. Örgümün bakın ön ve arka bu şekilde iki tane lobu var. Bu arkadan, yani BLO, arka lobtan örme. Bu şekilde bir sıra düz bir şekilde öreceğiz. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Artırmada eksiltme yapmadan bu şekilde arka lobtan örelim bir sıra. Şuradaki görüntüyü oluşturacağız. Düz bir şekilde örelim. Evet, 12. sıramızı şöyle arka lobtan örerek şapka formumuzu oluşturmaya başladık. Şimdi 5 sıra boyunca düz öreceğiz. Artırmada eksiltme yapmadan 13, 14, 15, 16, 17. 5 sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Yani her ilmeğe bir tane ilmek, her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde düz örelim 5 sıra boyunca. Gelelim. Evet, şunu belirtmek istiyorum. Sadece bu sırada arka lobtan ördük. Artık düz öreceğiz. Yani sık iğnemizi normal şekilde önceden olduğu gibi alalım, örelim. Şu başak görüntüsü var. Bakın şöyle. İkisini birlikte normal sık iğne olarak öreceğiz. Bir sıra boyunca sık iğnemizi örelim. Evet, 5 sıra boyunca düz ördükten sonra şimdi 18. sıramıza geçiyoruz. Şöyle bir şekli oldu şapkamızın. Şimdi 18. sırada ise filo, yani biraz önce şu arka lobtan örmüştük. Şöyle yaklaştıralım biraz daha. Şimdi ise bu bizden tarafta olan ön lobtan öreceğiz. Bir sık iğne, bir artırma yapacağız. Bir sık iğne, bir artırma. Bir sık iğne, bir artırma. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Evet. Bu şapkamızın kenar kısmı olacak. Şu kısım. Biraz önce ördüğümüz kısım şu aradaki. Şimdi ise böyle şapkamızın etrafını örmüş olacağız. Ön lobtan son kez bir kere daha göstereyim. Bir sık iğne, bir artırma. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet, bir sık iğne, bir artırma yaparak bir sıra boyunca ördük. Şimdi 19, 20 ve 21. sıraları düz bir şekilde öreceğiz. Yani normal şu şekilde sık iğneleri, her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde 3 sıra boyunca artırma ya da eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet, şapka formumuz hazır olmaya başladı. Sadece kenarları kaldı. Hemen şöyle bebeğimizi giydirelim.
Evet. Bu şekilde 3 sıra boyunca düz örüp gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi şapkamızın genel hatları tamamlanmış oldu. Hemen ilmek kaydırma yaptım. İpimin fazlasını kesiyorum. Daha sonra bu ipi iğne yardımı ile içinde gizleyeceğiz. Evet, şapkamız hazır oldu. Şimdi şu kenarındaki kahverengi bandı yapacağız. Bunun için yine kahverengi amigurumi iplerinden kullanacağım. Yine 0 numara tığ. Şapkamızın kenarı ne kadarsa şöyle bu sayıda zincir çekeceğiz. Evet, ben 60 tane zincir çektim. Çok sık değil. Biraz gevşek. Şu şekilde şapkamın etrafını saracak şekilde. Zincir çektikten sonra bir tane daha fazla çekeyim. Hemen tığıma ipi doladım. Birinci değil, ikinci ilmeğin içinden geçtim. Yani ikili trabzan yapacağız. İkisini bir çektim. Tığıma ipi doladım. Yandaki ilmeğe battım. İkisini bir çektim. Daha kalın olmasını isterseniz üçlü trabzan yapabilirsiniz. Şöyle. İkisini bir ve ikisini bir. Evet, bu şekilde hangisini tercih ederseniz o şekilde devam edin. Ben bu şapkamda ikili trabzan yapmıştım. Yine aynı şekilde ikili trabzanla devam edeceğim. Tığıma ipi doluyorum. İlmeğin içinden geçirip 2 çekiyorum. Bu şekilde bütün çekmiş olduğumuz zincirin içindeki bütün yuvaları bu şekilde dolduralım. İkili trabzan örerek. Şu gevşek bir şekilde örerseniz daha düzgün duracaktır. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, şu şekilde bir görüntüsü oldu. İkili trabzanlarımızın. Şimdi şapkamızın kenarına böyle ortalayıp buradan dikeceğiz. Sabitleyeceğiz bu şeridi. Bir sonraki videoda ise bu küçük, minik, sevimli çiçeklerin ve yaprağın nasıl oluştuğunu anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamına gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma ücretsiz olarak abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilinizi de açın ki ilk videolardan hemen siz haberdar olun. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.